Хула ачисем чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗпе интересленме пуҫланӑран Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вулавӑшра вунӑ ҫул каялла тӗрӗҫӗсен клубӗ уҫӑлнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кунта аслисем те ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫавра ҫул тӗлне ӑстасем курав уҫмалӑхах маҫтӑрланса ҫитнӗ. Чӑваш тӗрри тӗрлес кӑмӑлӗ вӑраннӑ ҫынна ҫак асамлӑ эрешсем чи малтан тӗпчевҫӗ туса хураҫҫӗ иккен. Вӑл ӑслӑлӑх ҫулӗ ҫине тӑма нихҫан та шутламанскер, ҫӗвӗсен пӗлтерӗшне ӑнланас тесе хӑй сисмесӗрех вӗр-ҫӗнӗ тӗнче уҫать. Чӑваш тӗрринче тӗссен ҫураҫулӑхӗ ик енчен те пӗрешкел яка пулни кӑна мар, ӑна тумтир ҫинче хӑш тӗле вырнаҫтарни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗр ҫӑвинче йӑнӑш ярсанах пӗтӗм ӳкерчӗк пӑсӑлать-мӗн. 60 ытла ҫӗвве астуса юласси тӑна ҫирӗплетет. Йӗппе-ҫиппе ӗҫлени те пуҫ мимине аталантарать теҫҫӗ. Малтанах пулмастчӗ, питӗ йывӑрччӗ. Орнаментсем тума та, композици тума та яланах Надежда Михайловнаран ыйтаттӑмӑрччӗ. Ҫак хам ҫинчи кӗпене те веҫех хам тӗрленӗ. Кин питӗ юратать, вырӑс пулсассӑн та кин манӑн чӑваш тӗррине питӗ юратать. Ҫакӑн пеккине тӗрлесе пар-ха анне тет, кун пеккине тӗрлесе пар-ха анне тет. Ытларах традицисене пӑхӑнса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ӗлӗк-авал, уйрӑмах вунсаккӑрмӗш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте мӗнле орнаментсем пулнӑ, ҫавсене кӑларса паянхи кун хамӑр ӗҫсенче тӗрлетпӗр. Ҫак орнаментсем вӗсем ан ҫухалччӑр, вӗсем паянхи куна таврӑнччӑр, ӑна пирӗн ӑрусем, пулас ӑру пӗлтӗр, усӑ куртӑр хӑйӗн ӗҫӗнче. Надежда Кузнецова вунӑ ҫул каялла Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вулавӑш ҫумӗнче тӗрӗҫсен клубне йӗркелеме тӗв тунине пӗлтерсен ун шухӑшне ырласа мӗнле ӗҫлеме пуҫлани ҫинчен Татьяна Уразаева библиотека ертӳҫи каласа пачӗ. Пуҫаруҫӑсем шкул ачисене чӑваш эрешӗн асамне туйса илме пулӑшнӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухмалӑх хавхалантарса ӗҫленӗ. Клуб пирки интернет урлӑ ҫитӗннисем те пӗлнӗ. Тӗрӗ азбукине алла илсе Евгения Жачева евӗр маҫтӑрсен сӗнӗвӗсене ӑша хывнӑ. Музейсене ҫитсе куравсене хутшӑнса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанма тытӑннӑ. Халӗ пысӑк япаласем тӗрлемелӗхех ӑсталанса кайнӑ тӗрӗҫӗсем. Вӗсенпе Леонид пӗр мастер-класс та ирттернӗ. Хӑйсен тӗл пулатпӑр урӑх выставкӑсенче те ялан пирӗн пӗр шухӑшсем, пӗр тӗллевсем. Мӗншӗн тесен эпир пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Чӑваш тӗррипелен ҫав тери киленетпӗр, ҫав тери юрататпӑр чӑваш тӗррине. И ӑна ҫак чӑваш тӗррине халӑха кӑтартас тесе, нумайрах ҫынна вӗрентес тесе тӑрӑшатпӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, туй ҫи-пуҫне, ҫӗнӗ ҫын тумтирне хатӗрлеме питӗ нумай пӗлӳ кирлӗ. Кӗрӳ тутри, сӑмахран, йӑх паллипе кӑна мар уйрӑлса тӑнӑ. Кашни хӗрӗн хӑйӗн ал ҫыпӑҫулӑхӗ, савнине калас сӑмахӗ. Ҫак пӗлӗве тӗрӗҫсем пӗртӗм-пӗртӗм пуҫтараҫҫӗ. Надежда Михайловна акӑ манӑҫа тухмах пуҫланӑ туй минтерӗ тӗрленӗ. Алексей Александрович Трофимов хӑйӗн искусство кӗнекинче туй минтерӗ пулни, пулнӑ тесе ҫырса хӑварнӑ. Унӑн пӗр пӗчӗк татӑкӗ анчах сыхланса юлнӑ тесе ҫырнӑ. Мӗнле-ха вӑл тесе шутларӑм эпӗ вара, тӗпчеме пуҫласа карӑм. Унта иккен ҫак туй минтерӗнче йӑх паллине тӗрленӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫак йӑх паллине ҫакӑн пек тӑваткала хупса хунӑ. Ҫакӑн пек вара вӑл ҫак вӑл сакӑр е вунӑ орнамент таран пулма пултарнӑ тесе ҫырнӑ унта. Тӗрӗ уявне Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи Ҫӗмӗрт фольклор ушкӑнӗ илем кӳчӗ. Тӑван юрра-кӗве юратакансем малашне чӑваш кӗпи ҫӗлетме кунти тӗрӗ ӑстисем патне килетпӗр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Екатерина Ингалакова.